Ǵosh yigittiń yarı bolsa, jasın tolıp kúyip jansa, anası jibermey qalsa, zindanına túshkeni megzer. Gúlzada? Anası qalay jibersin? Búlbil gúldiń shaqasında 5-10 kún miyman bolıp, ushıp kete berse. Ol aytqanıń durıs, perishtem. Seniń búlbiliń jáne de xoshhúrey sayramaqtı úyrenbek ushın Jayhun jaǵalap uzaqlarǵa ushajaq. Biraq gúlden gúlge qonbaydı. Ras pa? Bergil, Táńirim, yar tilegin, andın ózge zarım yoqdur. Kózleri quńqarım meniń, senden bólek yarım yoqdur. Bul qosıq tánha men ushın arnalǵan ba? Yaki shayır kewliniń táriypi me? Ashıqlıq haqqında qanday báyit jazsam da, kóz aldımda seniń húsni-jamalıń turadı. Gúlzada, sársenbi kún sátli kún, dedi axun atam. Dayım menen jolǵa shıǵamız. Seni kóre almay ketemen be dep qáwetirde edim. Qudayǵa shúkir, erteń keshte de kórispeklik nesip etkey. Ana kúngi toyda sen nama jollaǵalı, ájaǵam kishemi zinharlap taslaptı. Endi ekewimizdiń kórisiwimiz taǵı qosılmaǵansha pinhámi keshse kerek. Haw, molla aǵay naǵa kiyatır ǵo, shabazım. Jáne molla menen ne aytsa ójetlespey-aq ıǵın shala ber. Ana birde kelip, balań qıssa oqıydı, qosıq jazadı eken, shaytannıń isleri menen shuǵıllanbasın dep ketti. Balańa aytsa, mırsıldap kúledi. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Keliń, taqsır. Kelin, aman-saw barsań ba? Keliń, otırıń, taqsır. Úyde ekenseń ǵo, Qosıbay? Awa, úydemiz, taqsır, úyde. Ázzeti abıray, abıraydan ayırmaǵay. Allahu akbar. Allahu akbar. Inińizdiń shayınan iship turıń. Házir ıssı shay demlep kelemen. Sóyte ǵo, kelin, sóyte ǵo. Qosıbayjan. Lábbay, taqsır. Ata-babadan gáp qalmaǵan. Bir qazanda eki qoshqardıń gellesi qaynamaydı degen ras eken. Bir awılǵa eki molla kóplik etip, biz mektepti japtıq. Haw, 12, taqsır. 12-si bar ma? Jaman kúyew qáyinshil dep, sen hám kelinniń ıǵına jıǵılıp, balańdı Elmurat axunnıń mektebine berip otırsań. Haw, taqsır, ózińiz erteńnen baslap mekteptiń bosaǵasın atlama depsiz ǵo. Haw, aytsam, seniń paydańdı aytqandurman. Hám ózimdi, hám seni gúnadan qalas eteyin degendurman. Azanda mektepke kelsem, hámme balalardı dógeregine jıynap, balań qıssa oqıp otır. Balalardıń sabaq penen isi joq. Awzı ashılıp qalǵan. Bileseń, Qosıbayjan, qosıq aytqan gúnahi ázim boladı. Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Issı shay alıp keldim, qaynaǵa. Bermen qoya ǵo. Taqsır, qosıq aytqan gúna dedińiz be? Awa da. Gúna emey ne? Qosıq aytqan shaytannıń isi. Bul dúnyada qosıq aytqanlar aqırette iyt bolıp júredi degen. Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Ayqız! Ha, Ayqız! Qoy, men keteyin. Láblerińnen. Yaq, yaq. Saǵan posadan da artıq sawǵam bar, begim. Bergil, Táńirim, yar tilegin, andın ózge zarım yoqdur. Kózleri quńqarım meniń, sendin bólek yarım yoqdur. Bul qatarlardı házir ǵana aytqan edim ǵo. Ol qalay demde seniń oramalıńda payda bolǵan? Bul qatarlardı álle qashan-aq kewlime toqıǵanman. Sen mektepten qaytarda mashqı etip kiyatırǵanıńda-aq tuw sırtıńnan tıńlap yad alǵanman. Ayqız, kele ǵoysań-ǵo. Men barayın, begim. Seniń balańnıń qolında Qurannan basqa da kitaptı kórdim al. Haw, ol ne kitap eken? Maqtumqulını oqıp júr. Maqtumqulı kim ekenin bilesiz be ózi? Túrkmenniń shayırı dep esitemen. Shayır bolǵanda áneyi shayır emes ol. Palker shayır ol. Aqıyırdıń waǵında onday boladı, aqıyırdıń waǵında bunday boladı. Aytatınıń bári sonday. Bileseń be, Qosıbay, Alla taala palker menen porxandı jaman kóredi. Qosıbayjan, men turayın. Mennen jol bolsın sora. Jol bolsın, taqsır. Az ba, kóp pe, usı mektep kúnimizge jarap turıp edi. Mektep jabılǵannan keyin mına shanashtıń túbi de kórinip qaldı. Sol 5-6 jıl qırǵa barıp, mollashılıq etip kelsem be dep turman. Soǵan mına jol qárejetke degendey tilegińde bar dánińnen berip tursań. Ey, taqsır. Tilekte dán turǵanday bay emespiz. He, qabıltpash Qosıbay. Haw, shabazım, molla qaynaǵanıń sózin sındırma. Balańa álipti úyretken usı kisi boladı. Há, bárekella. Kelin ne degen menen úlken úyde ósken qız. Dárriw túsinedi. Egiske tayarlap qoyǵan dánnen bere ǵo onda. Sóyte ǵo. Yaqshı. Há, bárekella. Házir. Dándi arqalap ketesiz be, taqsır? He, Qosıbay-ay, arqalap ketip ne qılaman onı? Haw, men kelemen degenshe bala-shaǵaǵa jutım kerek emes pe? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya, bismillahir rahmanir rahim. Aw, Esbergenjan, sen de usı jerde ekenseń ǵo? Awa, taqsır. Ájiniyaz balalardıń ishinde zeyinlisi edi. Saparına oń bolsın aytayın dep úyine kelsem, úyinde joq. Há. Ájiniyazjan, sen zatlarıńdı jıynastıra ber. Quda qálese, tań saz beriwden jolǵa túsemiz. Oǵan deyin men bir ayaǵımdı sozıp alayın. Taqsır, taqsır, taqsır. Qoyıp turıń, taqsır. Aw, he? Men Ájiniyazdı Xiywaǵa jibergim kelmey qaldı. Aynıdım. Taqsır, men tura bereyin. Jol júrip baratır edim. Sál sabır etip turıń, Qosıbayjan. Ayaq astınan ne gáp tawıp tursań? Taqsır, medresege barsa, juǵrapiya degendi, áljabr degendi, fálakiyat degendi oqıydı eken. Fálakiyattı oqıǵan bala fálakat boladı eken. Aǵa, kim ayttı bunı sizge? Ey, otır, meniń menen salıqlaspay. Qosıq aytpa, qıssa oqıma dep mına molla atań mıń mártebe aytqan ǵo. Nege sonı qılmadıń? Ya o dúnyada iyt bolıp úrgiń kep júr me? Ey, Qosıbayjan, Qosıbayjan. Medrese jaman bolǵanda xanlar, inaqlar medrese qurdırtar ma edi? Há, durıs, islam tálimatı menen qosa fálakiyat, áljabr, juǵrofiya, tábiyat pánlerin ótedi. Haw, oǵan qosa Nawayını, Ibn Sinanı, Beruniydi, Maqtumqulını oqıydı. Haw, balanıń zeyni ósedi, ilimi artadı. Haw, bunıń nesi jaman, á? Jańaǵı iyt bolıp úretuǵını. Haw, sonı aytaman da men. Axun aǵa, men tura bereyin de, jol júrip baratır edim. Asıǵıs bolsań, bara ǵoy, jolıń bolsın. Awmin, taqsır, awmin, aytqanıńız kelsin. Kelin, jańa qapshıq qayerde? Haw, ana bosaǵanıń aldında tur. Hey, yaqshı, yaqshı. Alaman, ózim alaman. Házir áperemen. Usı taqsır ǵo meniń júregimdi jarǵan. Záleli joq, Qosıbayjan, záleli joq. Hár molla bilgenin oqıydı degen. Kózi joqtay ǵıybat etip, gúnaǵa qalmayıq. Al, Ájiniyazjan, bizler de jolǵa túseyik. Ey, qayaqtaǵını shıǵarıp jılamasań, áy. Aman barıp, aman-esen qaytqaysızlar, balam. Bosa tawlı gúl binápshe názálim, áseliń hárdeni gúlden bezdirer. Kirpikleriń súzip baqqan názeriń juldızdı jawratıp, túnnen bezdirer. Assalawma áleykum, ustaz. Assalawma áleykum, ustaz. Va alaykum assalom, bolalarim. Qani, o'tiringlar. Bolalarim, erta kelibsizlar. Talabalar to'planguncha o'tgan darslarni bir mashq qilib o'tiraylik. Ilmning kuch-qudrati takror va yana takror. Maqul, ustaz. Qani, Ajiniyoz, sendan boshlasak. Tayyormisan? Tayarman, ustaz. Ilmlar shohi qaysidir? Falsafa ilimi, ustaz. Falakiyot ilmining otasi kim? Abu Rayxan Beruniy. Aljabr ilmi dastlab qayerda paydo bo'lgan? Xorezm jurtında payda bolǵan. Ilmlarning eng go'zali qaysi? Tasawwıf ilimi. Ol ilim adamnıń qálbin gózzallıqqa tárbiyalaydı. Tibbiyot ilmiga kim asos solgan? Abu Ali ibn Sino. Ruboiylar mulkining sultoni kim? Omar Xayyam. Tasanno sizga, o'g'lim, tasanno. Charchamadingizmi, o'g'lim? Yaq, ustaz. Adamnıń aqıl-zakawatı qansha qayırılsa, sonsha ótkir boladı. Barakalla, bolam. Tasanno. Ustoz, Ajiniyozga bug'doy o'rdirsangiz, chumchuqqa don qolmaydi. Ana háwli, mına háwli bir bolǵay, ortasında sharqı pálek gúl bolǵay. Bizge qas dushpannıń gúlleri solǵay, ekewmizdi qosar kúnler bar ma eken? Ay qız, molla balaǵa bet oramal toqıp atırsań ba? Awa, kishe. Saǵınıshımdı da qosıp toqıp atırman. Sabır ete ber, biykesh. Kóbi ketip, azı qaldı. Quda qálese, molla bala axun bolıp qaytadı. Kim bolıp kelse de, ózi kelse boldı-aw maǵan. Qoy, ǵoy deme. Axun atamnıń ornı húwlep qaldı. Anaw qırǵa ketken molla qaynaǵa qaytayın dese, ol jaqtı da kózi qıymay júrgen qusaydı. Júr, biykesh, awqat pisti. Yaqshı. Bolalar, qarshingizda turgan ustoz shu madrasamizning egasi Qutlimurat inoq bo'ladi. Bugundan boshlab shaharga kirish va chiqish taqiqlangan. Xivaga vabo tarqalgan. Kasallik suv orqali kelgan degan taxminlar ham bor. Shuning uchun shaharga yetib keladigan barcha ariqlar, yoplar, hammasi bog'landi. Quduqlar og'zi berkitildi. Tabiblarning xulosasiga ko'ra, birgina mana shu bizning madrasadagi tosh hovuz qolgan, xolos. Darsdan keyin navbatma-navbat pastdan yuqoriga suv tashib tursangizlar. Suvga belgilangan birgina ko'za ishlatiladi. Qutlimuratjon, bu ahvol qancha davom etar ekan? Domla, balki 10 kun, balki bir oy. Shahardagi barcha quduqlar uch marta tozalanadi. Keyin dori sepiladi. Ana undan keyin tabiblarning xulosasiga qarab, xonning amri bilan barcha taqiqlar bekor qilinadi. Domla, endi siz o'qishlaringizni davom ettiravering. Rahmat. Ayqız? Há, Ayqız. Haw, jeńge. Qazınıń balası bir jigit penen at minip kiyatır. Áwel kelgen waqıtta olarǵa juwabın kesip aytqan joq pa edińiz, jeńge? Enem aytarın ayttı ǵo. Kesew de kúymeytuǵın, qolı da kúymeytuǵın edi. Biraq axun atamnıń namazında qazınıń bir ózi kóptiń kózinshe atama: "Jasıń qaytsa, mollasız bolmaysız. Dáwletiń artsa, qazısız bolmaysız. Qız seniń bir ózińdey emes. Shirene berme", depti. Atam kópshiliktiń kózinshe zeynine tiymey, balalar bir-biri menen kórissin dep qutılǵan qusaydı. Soǵan kiyatırǵanı shıǵar. Assalawma áleykum, jeńge. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalay, aman-saw barsızlar ma? Keliń, ishkerileń. Assalawma áleykum. Qızı bar úydiń esigi samallı kúnde de shıyqıldaydı, samalsız kúnde de shıyqıldaydı deydi. Bizlerden basqa da kelip turǵanlar kóp pe, jeńge? Qudayǵa shúkir, qızımız jawshı kelmestey qız emes. Ál aspandaǵı juldız, suw túbindegi qundız dep betine jel bolıp tiymey ósirip otırmız. Aspanda bolsa usharmız, suwda bolsa súńgirmiz. Kelip atırǵan jawshılarıń bizlerden artıq emes shıǵar? Men gezbeymen, nesiybem gezedi degen. Onı kórermiz. Ayqız, mına jigitlerge shay-suw ber, men mal-hálge qarap keleyin. Nesiybeń bar eken, bala. Jeńgesiniń juwap urıwına qara. Ózleri de bizlerdi kútip otırǵan bolsa kerek. Aǵam aytadı ǵo, hayal qızǵa qansha az kórinseń, sonshelli ıntıq boladı dep. Tiyip qashıp, tiyip qashıp gáp qozǵap, ábden dińkesin qurıttıq pa deymen. Qazınıń balasın qálemeytuǵın nashar bola ma? Hár kim-ám qazı menen quda bola bermeydi. Qala berse, Qalmurat aǵa da qolına qonayın dep turǵan baxıt qusın ushırıp jiberetuǵın nadalardan emes. Shını sháynek, shını kese. Shiyrazı shay móldirese. Awa. Qız bala shiy sıǵalaydı, esigine jawshı kelse degen. Usı búgin bar hónerin kórsetse, aǵa. Yaq. Búgin biziń alaqus óner kórsetpey-aq aladı. Ónerdi jigit aǵası bolıp qızdı alıp keterde kórsetemen. Qızdıń jeńgesiniń tańlayındaǵı tili tórtew bolsa da, bir qos uwıs qaq erik, bir qısım jiyde menen qusıńdı qolıńa qondırmasa, maǵan kel! Hey, aǵa deymen-aw. Haw. Mına biziń shaynekke shay salınbaǵan ǵo. Ne qıl deydi? Shaytan qız. Bul bir nárseni jumbaq qıldı ma eken? Qáydem. Áy, yaǵaw, umıtqan shıǵar. Ákel. Menikinen isherseń. Aǵań toydı qashan beremen dep atır? Búgin nan sındırılsa, erteń, Quda qálese. Durıs qıladı. Tandırdı qızǵanda jap degen. Ózi kimseń qazınıń toyı 7 kún bolatın shıǵar, ya? Baydıń toyı bárre toy, soyǵanları bárine qoy degen. Dosnazar aǵa. Mına qız meni ermek etpey qaradı ǵo. O, jáne ne boldı? Mınaǵan qara. Maǵan bergen jarmasınıń asqatıǵı qatpaǵan. Ey, bále qız eken-ey. Asqatıqtay sóziń bolsa, qatıp ish degen ǵo. Qoysa, aǵa. Meni óytip aldarqatpa. Bunda bir gáp bar. Shaqırayın ba? Ey, asıqpa. Kúyew bala sabırsız eken dep, jaman atqa qalarsań jáne. Aqsaqtıń aqırına, soqırdıń sońına baq degen. Ay, eger bizge kórsetip atırǵan qırı bolsa, tabaq alıwǵa kelgende aytarmız. Ey. Menikiniń asqatıǵı uwday eken. Áke, ekewin aralastırayıq. Qoysa, aǵa. Meniń mına jasım kishi bolsa da, seniń mına sarqıtıńdı isheyin dep júrgen joqpan. Kópten-kópten iship bol tez. Turamız. Qarındasım, o qalay bolǵanı? Mına demlegen shayıń menen ákelgen jarmańnıń juwabı dım turpayı eken. Mına bizler-ám ne bir jumbaqlardı sheshkendey jigitlermiz. Jigitlerge juwap aytqanda ele betim ashılǵan joq. Jumbaǵımnıń juwabın jeńgemnen esitersiz. Newe, Ayqız? Qonaqlardıń ózlerinen sorań. Biykeshińiz dáslep shay ákeldi. Kúyew bolmıshtıń sháyneginde qara suw. Elestirmedik, jaslıǵına jordıq. Onnan keyin jarma keldi. Jáne kúyew balanıń kesası asqatıqsız. Mına meniń jarmamnıń qatıǵı uwzáhár. Házildiń de házili bar, jeńge. Shappattay qızdıń qılǵan házili bizge battı. Jigit aǵası bolıp kelgenge kóp mereke kórgen shıǵar dep edim, qáyinim. Tuqımın alǵan dasmal qabaqtay ishińiz bos eken ǵo. Shay ornına aq suw kelse, kúyew bolmıs jigittiń belinde shay qaltası joq pa edi? Ya shay qalta alıp júriwge qurbı kelmestey qolı juqa ma? Birińizdiń as-qatıǵıńız basım bolsa, ekewińiz oylasıp-keńesip, eki tabaqtı qarıstırıp, as-qatıǵın babına keltirip ishiwdi bilmedińiz be? Biykeshtiń maǵan aytıp qoyǵan juwabı sol. Ákeniń dáwleti dáwlet bolmaydı. Bunıń ebin taba almaǵan jigit erteń moynına oshaq ilingende hesh nárseniń esabın taba almas. Bizden juwap sorasańız, sol, qáyinlerim. Kelgen ayaqlarına qıynalmasın, qayta bersin, dedi. Jazıqsız atlardıń taban kireyi qaytsın dep, moyınlarına yarım dorbadan jem ildirdik. Jeńge, biz atımızǵa jem tappay kelmedik. Túsindim, qáynim. Biz dártińizge em tappaǵan soń, eń bolmasa atıńızǵa jem tawıp berip edik. Kerek bolmasa dorbanı anaw qazıqqa ildirip kete qoyıń. Xo'sh, Qutlimurat bey, qoraqalpoq safaridan gapir. Qoraqalpoqning eng dong'i ketgan bek va biylari bilan uchrashdim. 3 kun mehmon qilishdi. Qaytishda barcha qoraqalpoq ahli sizdan minnatdor ekanligini aytishdi. Shuni ham aytib qo'yishimni iltimos qilishdi. Och xalq asabiy bo'ladi. 2 yil qatorasiga qirov erta tushib, el och qolishdi. Shuning uchun yasovul otlarining boshini tortib turishsin. Bu yil suv yaxshi, bahor erta keldi. Bizning tinchligimizni ta'minlagani uchun podsholik soliqlardan qochmaymiz deyishdi. Faqat ozgina vaqt kerak deyishdi. Xo'sh, sen nima deding? Iltijoyingizni xonga yetkazaman. Xonimiz marhamatli. Albatta bu iltimosingizni inobatga oladi dedim. To'g'ri qilibsan. Ruxsat eting, xon hazratlari. Nima gap? Dodxonada sizni Qoraqalpoqdan to'rtta odam kutib o'tiribdi. Biz chiqqanda hammayoq tinch edi. Ayt kirsin. Assalomu alaykum, muhtaram xonimiz. Kimsizlar? Qanday dodingiz bor? Men Balǵalı awıldan Xojamurat qazı bolaman. Men Bozatawlı Qalmurat degen puqarańız bolaman. Menimcha, qozilar xonning dodxonasidan oldin o'tirardilar. Xan háziretleri, qazınıń ústinen arzımız bolǵannan keyin xanǵa kelmesten basqa ilajımız qalmadı. Qozi kalonlarni chaqirtiring. Xon hazratlari, ruxsat etsangiz, bir maslahatli gapim bor. Bu qanday maslahat? Har elning o'z toshu tarozisi bilan o'lchagani yaxshi. Qoraqalpoq ulug' yurt. Bu kishining davosini Qoraqalpoqdan katta biy oldirib hal qilish kerak. Yong'oq chopsang, sopi yong'oqdan bo'lgan bolta bilan chop deyishgan. Bunga sizlar nima deysizlar? Biz razımız. Qoraqalpoqdan biy oldirguncha bir necha kun o'tib ketadi. Hozir bizning madrasamizda Qoraqalpoqdan kelib ta'lim olayotgan Hajiniyoz ismli talaba bor. Yosh bo'lsa ham, aql-zakovati el boshqaradigan biylardan kam emas. Balki uning hakamligini tinglab ko'rarmiz. Da'vogarlar nima derkan? Xannıń sarayında aytılǵan tórelik xan sheshimi boladı. Biz ırazımız. Razımız, razımız. Qutlimurat bey maqtovini oshirgan shu bola xon saroyiga loyiq hakamlik aylasa aylagani, aylamasa umri zindonda chiriydi. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Qullıq, xanımız, qullıq. Olib keling Hajiniyozni. Xo'p bo'ladi. Mehmonlar zerikib qolishyapti. Xo'p bo'ladi. húzirińizge keldi, xan háziretleri. Ayt, kirsin. Xop, boladı. Assalawma áleykum, ullı mártebelim. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, biyler. Assalawma áleykum, aǵalar. Hajıniyaz, bu kishilarni taniysanmi? Tanıyman, ustaz, tanıyman. Tanısańiz, bularning xonga arzi bor ekan. Xon ularga hakamlik qilishni yosh qoraqalpoq ulamosiga topshirishni ma'qul ko'rdi. Kimniń kimnen arızı bar eken? Ájiniyazjan, sen Xiywaǵa ketkenińde Ájimuratım endi ǵana mektepke barǵan edi. Ótken juma kúni mına Xojamurat qazı Ájimurat penen teńles balasın alıp keldi. Ekewi oynap júrip, Ájimuratımnıń ólimine qazınıń balası sebepshi boldı. Balańızdı qazınıń balası óltirgenine áminmisiz? Áminmen. Mine, mine, gúwalarım da bar. Onda gúwalardı da bir tıńlap kóreyik. Dáslep ekewi birge oynap júrip edi. Keyninen ekewi birden málellesip qaldı. Sonıń arasında Qalmurat baydıń balası qazınıń balasına bir-eki mush urdı. Kúshi jetpeytinin bilgennen keyin qolına aǵash alıp qazınıń balası izinen quwdı. Qutlımurattıń balası bolsa qashtı. Artına qarap qashıp baratırıp, aldındaǵı qudıqtı kórmey shomp etip túsip ketti. Záńgi aparıp qutqarıp alaman degenshe bala sol jerde jan tapsırdı. Bunı siz de kórip turıp pa edińiz? Awa, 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 kórdim. Xan háziretleri, óz sheshimimdi aytıwǵa ruxsat etiń. Bul eki bala da qábire jasına tolmaǵan oyın balaları. Oyın balaları biri-biri menen urısadı da, jarasadı da. Endi olardıń kewlinde bir-birine zálel keltiremen degen niyet bolmaǵan. Eger olardı dáslepki shekinisken waǵında mına eki gúwa arashalap jibergeninde, bul hádiyse bolmas edi. Menińshe, bul iske kóre bile qarap turǵan mına eki gúwa ayıpker. Bárekella, aqıl-zakovatıńga tasanno. Hajıniyazga zarbab to'n kiygizilsin. Jallod! Mana bu ikkalovini oborib zindonband qiling. Xo'p, bo'ladi. Shaxım, shaxım, bizdi keshiriń, shaxım. Shaxım, bizdi keshiriń. Ápiw etiń, shaxım. Ájiniyaz, xan aldında tórelik aytıw wákalatı payıńa tiygende, qazıdan kegimdi alıp bermediń. Bilip qoy, saǵan qız túwe bir salım duz-ám bermeymen. Ne? Aqılı yaqshınıń giynesi bolmas, jaman adam giyne tutsa umıtpas. Atqa mingen menen kátquda bolmas, jurttan asqan parasatı bolmasa. He, batır, ne islep atırsań? Oq jay islep atırman. Oq jaydıń saǵan ne keregi bar? Elimdi qorǵayjaqpan. Mushtay bolıp, elińdi qalay qorǵayjaqsań? Ájiniyaz aǵam ayttı, kúsh bilekte emes, júrekte boladı dedi. Haw, Ájiniyaz aǵam maǵan da ayttı. Bilegi zor birdi jıǵadı, bilimi zor mıńdı jıǵadı. Túsindiń be? Hey, Ájiniyaz aǵam keledi báhárde. Sol gezde kóremiz. Hey, Nurlıbay! Aw! Esittiń be? Neni? Ana Ájiniyaz medreseni pitkerip kelgen qusaydı. Ne deydi? Oybay, solay ma? He, onıń nesine qorqasań? Qorqpay ne qılasań? Ájiniyaz xan sarayında ekewimizdi ne qılǵanı esińnen shıqtı ma? Ey, sol eki nadanǵa gúwalıq etemiz dep 3 ay zindanda otırdıq-aw. Sol islegen isleri ushın Ájiniyazdan ósh alamız. Yaqshı. Men túni menen bir nárseni oylap qoydım. He. Házir usı jerge Gúlzada menen ushırasıwǵa Ájiniyaz keledi. Awa. Sen tek ǵana meniń aytqanımdı tıńla. Yaqshı. Ol ekewin búgin gúm qılamız. Yaqshı, yaqshı. Óziń bir nárseni oylap qoyǵan bolsań, men bir jaǵında bolayın áytewir. Ey, berman qara. He. Házir sen ana Qalmurat bayǵa barasań. Yaqshı. Ana torı ayǵırdıń tırnaǵı ósip ketken. Alayıq desek, kúsh bermey atır deyseń. Yaqshı. Soǵan iyiskeleytuǵın dárińnen bir mısqal ber deyseń. Yaqshı. Jáne ana Xojamurat qazı esitip qoymasın. Yaqshı. Shaqırıp alıp ayt. Maqul ma? Maqul. Bar, bar. Barayın, barayın. Ey, toqta. Biraq onı ne qılamız? Ey, onı ne qılatın ne qılasań? Bar da kel. Kelgennen keyin túsindirip aytaman. Kelgen waqtında jáne ana Ájiniyaz benen Gúlzadanıń kózine súriwshi bolma. Yaqshı. Men how ana putanıń astında otıraman. Jasırıńqırap kel, jasırıńqırap. Boldı, boldı, yaqshı, yaqshı, men kettim. Tawıs kibi jilwa menen baqarsań. Ashıqlardıń júreklerin jaǵarsań, tilla háykel, dál gárdenge taqarsań, ál qawsırıp qushaq ashqan sáwdigim. Áli Tarxın awılı názik Mıyańlım, xosh páhim, xosh súwret pistedaxanım. Ziywar aytar, senseń meniń xoshgáhim. Sállana, sállana gilán sáwdigim. Begim, ásterek, hawazıń pútkil Bozatawdı jańǵırttı ǵo. Senlik ıshqı páriyadım tek Bozatawdı emes, pútkil álemdi tutadı. Íshqı-muhabbet qansha kóp áshkar bolsa, sonsha kóp ǵánim artıradı. Sabır etkil. Jamawlıń bir kórip kettim dimardan, yúzimni ógirdim shamsu kamardan. Ózimni bezdirip sabru qarardan, sabru qararımdı mennen bezdirer. Begim. Gúlzada, sabrım óz erkimde emes. Xiywada júrgenimde seniń kelbetińdi qıyalım menen sulıwlap sızǵanman. Endi sol xoshúrey kelbet kóz aldımda janlı ráwishte turıptı. Qumırısqaday qıpsha-qıpsha belleriń, barmaq tolı úzik-úzik álleriń, ásel qatqan sújik-sújik tilleriń jılandı jıljıtıp innen bezdirer. Men sóylesem, jılan ininen shıǵa ma? Onda men Sulayman patsha boldım ǵo. Sen ıshqı-muhabbet patshasısań, sáwdigim. Aldıńda bir úmidiwar puqarań turıptı. Anıń arzın tıńla. Yaq, búgin patsha suw boyında seyil etpekshi. Hesh kimdi qabıl etpeydi. Way, aǵam! Gúlzada, onda erteńge deyin xosh. Men Tolıbay zergerdiń awılına ketemen. Qalǵan barmaqlarıńdı úzikke toltıraman, sáwdigim. Aman bol, xosh, begim. Áne, Sulayman patsha búginshe dem aladı. Hey, ólip qalmadı ma eken? Ay, yaǵaw, ólgen joq. Ha? Ay, Nurlıbay, shapanıń shesh, ústinen jap mınanıń, jasırıńqırap qoyayıq. Qáne, qáne, júr. Endi mına el arasında gáp taraydı. Ana Ájiniyaz Gúlzadaǵa úylenbeymen degen. Sonnan keyin barǵanda ne qılǵan? Ózin dáryaǵa taslaǵan. Aw, boldı. Aw, Gúlzada mına jaqta jatır ǵo. Oyanıp qalsa? Endi sonı oyanbay turıp gúm qılıwımız kerek. Ne qılsaq eken bunı? Men qaydan bileyin? Óziń túni menen bir nárseni oylap shıqtım dediń ǵo. Endi onı sen ya men alıp qashıp ketiwimiz kerek edi. Onda óziń alıp qasha ǵo. Men qorqaman-aw. Assalawma áleykum, jigitler. Wa áleykum assalam. Qalmurat baydıń awılı qaysı? O, berman kele beriń. Háy, mına isimizdi Quday ońǵarayın dep turıptı. Sawdagerler usaydı. Sen úndemey tura ber. Kiyatırǵanlardıń túr-túsine qarap ózim bir nárse oylap tabarman. Yaqshı, yaqshı. Haw, jigitler! Haw! Qalmurat baydıń awılı qaysı? Haw, ana aq otaw. Ha, shap. Annaqul aǵam keldi de. Ay, toqtap turıń, bay úyinde joq. He, nege? Haw, kesheniń aldındaǵı kúni Xiywaǵa ketip edi. Onda shaması bir jumasız aylanbaydı ǵo, solay ma? Endi solay shıǵar. Joldı ózińiz bilesiz. Aw, kelse ne dep qoyayıq? Qalmurat aǵa, ótken saparı kelgenimizde bir qalta nabat penen 10 bólek taxta shay ákelip beriń dep zinharlap tapsırıp edi. He. Bizler ákelgen zatlarımızdıń hámmesin satıp boldıq. Endi tek sol kisiniń amanatı qaldı. He. Máyli. Ey, Qalmurat aǵaǵa sálem aytıń. Endigi kelgenimizge pulın túyip qoya bersin. Boladı, aytamız, aytamız. Boladı, yaqshı, kettik. Aytpaqshı, aǵa. Há. Bizde bir qımbat zat bar edi satılatuǵın. Onı alatuǵın adam bul jerde joq. Alǵan menen ana Xojamurat qazı onı tartıp aladı. Bálkim, siz satıp alarsız. Ne deydi? Sizge bul jerdiń qazısınıń tisi ótpeydi. Altın ba ne ózi? Altınnan da qımbat. Júriń, kórsetemen. Mine, aǵa. Bul qayaqtı kózi al? Bul 14 kúnlik ay, aǵa. Qudaydıń ámiri menen aspannan tústi, aǵa. Bul óli ay ma, ya tiri ay ma? Ay, tiymeń, aǵa. Oyanıp ketedi. Men sizge bir túsindirip aytayın. Bul negizi bir jetim qız. Áy, barmaqlarına qarasań, qos-qostan tilla júzik. Moynında marjan monshaq, jetim qızǵa usamaydı ǵoy. Aǵa, endi ózi bir, júr, júr, júr. Ózim túsindirip aytaman. Júriń, júriń. Júriń. Endi meni bir tıńlap al, aǵa. Bul biyshara bir jetim qız. Sorawsız súyek bolǵannan keyin Xojamurat qazı bassınıp, qatın ústine qatın qılmaqshı boldı. Házir ol bir úyde awqatlanıp otır. Xojamurat qazı eki hayalın da alıp kelgen. Búgin keshke deyin bunı juwındırıp, kiyindirip, tilla taǵınshaqlardı taǵıp, alıp ketemiz degen tapsırma bergen qatınlarına. Bayın qızǵanǵan kishkentay hayalı qızdı jortaǵa qabaq arqalatıp, suwdıń boyına jibergen. Biyshara jetim qızdan ne aqıl-parasat bolsın? Qayaqqa bararın bilmey, ózin dáryaǵa atayın dep atırǵanda bizge dus kelip qaldı. Házir dári iyiskeletip uyıqlatıp qoyıppan. Sen Xojamurat qazıdan sál jasıraqsań ǵo. Kelbetiń de kelisken. Durıs, durıs. Yaqshı. Qáne, ne soraysız? Sizler hám tap júdá álpeshlep ósirgen áke-sheshesi emes shıǵarsız? Endi ákesi bolmaǵan menen urıwımız bir. Annaqul aǵa, biz sizdi qıynamaymız. 200 tilla bereseń, boldı. 200 tilla? Ey, óytip 200 tillaǵa qatın alıp men ne? Eki kózim qaraltıp júrip pe edi? 75 tilla. Odan arı bir teńge de ótpeymen. Áy, yaq, ele mına qazınıń qız joytılǵanınan xabarı joq. Esite qoysa, súyinshisiniń ózine 100 tilla beredi. Sen, inim, mennen de ótken sawdagerseń be deymen. Máyli, sol súyinshisine atalǵan 100 tillasın beremen. Biraq basqa joq. 100 tilla. 100 tilla dey me? Bere qoyaq ta, ya? Meyli, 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 meyli. Qalay? Qalǵanına bir jetim qızdı 70 jasar ǵarrıdan qutqarıp, sawabına qalarmız. Durıs. Meyli. Onda men kóterisip jibereyin. Ay, qoyıp tur. Hey, mına jańa dáriden bir iyiskeletip jibereyik. Maqul ma? Maqul, maqul. Al mınaw, Annaqul aǵa, jańaǵı dáriden qalǵanı. Qaladan shıǵıp ketemen degenshe kirttay oyanǵanday bolsa, bir iyiskeletip alasań. Bolmasa, ólemen dep pátiyańa keltiredi. Boldı ma? Boladı. Kettik, aǵa, onda. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Kettik. Qáne, kettik. Áne, kórdiń be? Bereyin degen qulına, shıǵarıp qoyar jolına degen usı shıǵar. Ayaq astınan 100 tillalı boldıq. Ol teńgelerge ne alamız? Jarlı mal tappaydı, mal tapsa qoyatın jer tappaydı degen usı shıǵar. Birden mal-dáske satıp alsaq, onnan keyin adamlar jáne gúmanlanadı. Awa, durıs. Há, Ayqız. Oybay, men ketemen. Ne boldı? Gúlzada qayda? Gúlzada qızım suwǵa ketip edi, suw alıp kelemen dep. Kesh bolǵanda qız balanıń bir ózin suwǵa jiberiwge bola ma? Ay ata, jeńgeyde turǵan gáp joq. Barlıq gáp ana Ájiniyazda. Haw, ne o? Ájiniyaz ne qılıptı? Ájiniyaz Gúlzadaǵa úylenbeymen degen qusaydı. Xiywanıń qızın alaman, mennen iyegiń qıshımasın degen qusaydı. Sonnan keyin Gúlzada da dáryaǵa ózin... Ey, qısqart mırsıldıńdı. Awzıńa ne kelse, sonı qusasań, há? Maǵan wáliylik etkenniń ornına dáryanı jaǵalap puta ma, shar ma, bárin qarasın. Qay jerden bolsa da, ekewin tawıp keleseń. Bar. Ey, qáne, ishke kiriń. Qalmuratjan, ózi saǵınıshtan sarǵayıp, 4 jıl degende jańa kelgende. Ishiń bir báleni bilip tur eken dá. Meniń menen oynama, Qosıbay. Ájiniyazdıń qoqıranlap júrgeni Xiywada shıǵar. Ol jerde qádemin qıya basıp kórsin. Balam Xiywada oqıp, tálimli, ilimli bolıp keledi dep, awzı jaǵıń tınbaytın edi ǵoy. Áne, kiyatır ulama balań. Assalawma áleykum. Keldiń be, Gázzap? Xiywada tóreshilik etiw saǵan qalıp, ekewimizdiń abırayımızdı ayranday tógip ediń. Endi bul jerde tóreshilikti de, jazanı da men belgileymen, men, túsindiń be? Balam, ayt, balam. Gúlzada qayda? Ya jasırıp qoyıpsań ba? Balam, mennen qorqıp turǵan bolsań, keshtim gúnańnan. Ata, men Gúlzada ushın sizden kem qayǵırıp turǵanım joq. Mıń ápsus. Ata! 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 Xalmurat, saǵan ne boldı? Xalmurat! Xalmurat! A, Xalmurat! Balam, Gúlzada, Gúlzada qızım tiri shıǵar-aw, ya? Áweli Quday tiri dep oylayman. Gúlzada onday aqılsız qız emes. Ata-anasın zar jılatıp, óziniń janına qast etpeydi. Aytqanıń kelgey, balam. Áy, aytqanıń kelgey. Qáne, bul gápiń belime belbe buwǵanday boldı ǵo. Xalmurat aǵa! Á, Xalmurat aǵa! Ayt tezirek, ne jańalıq? Jańa arqa tárepten bir kárwan kelip edi. Kárwan basınan sorasaq, qayaqtıń qızı ekenin bilmeymen. Kósh tartqan 10 túyeniń birinde 18, 19 jaslar átirapında bir qız kórdik. Uyıqlap baratırǵan eken, dedi. Gúlzada ǵoy, meniń jigerim ǵoy. Ájiniyaz balam, atıńnıń beline min. Tez shap, qızımdı, Gúlzadamdı ákelip ber. Ilayım, qosılǵanıń menen qosa qarǵaysań. Bol tezirek. Ata, talashım topıraqtan tısqarı eken, Gúlzadanı tappay qaytpayman. Shú, shú, janıwar. Há! Ey, men de sonı aytam da. Ey, jigitler, Bókenbay batır saparda deydi. Iye. Tań atpay awılına shabayıq. Jılqıların qap basayıq. Anaw jas qatının Serikbayǵa alıp bereyik. Ey, otırsay mında. Bókenbaydıń qatının alıp berem dep awlap qaldı ma deyim. Otıra saldı ǵoy. Gúlzada! Ájiniyaz! Ey, qayda barasań? Jiber, begim, bek! Tasla qılıshıńdı. Tasla. Gúlzada! Begim! Begim! Gúlzada! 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 Astagfirullah, astagfirullah. Allah. Ay. Bismillah. Qarındasım! Ha, qarındasım! meni ápiw et, bir nárse sorayjaq edim. Nabada mına jerden ótken atlı-túyeli kárwanǵa kózińiz túspedi me, popırıq? Haw, jigit, bar ma jiniń, saw ma deniń? Sol ma edi boyımdaǵı tapqan miniń? Kisige ruxsatsız qol salasıń, sorasań jol haqqı dep joq pa tiliń? Aqın qız ekensiz ǵoy sózden ozǵan, kórgende óleńshini arqam qozǵan. Qalay aytsań olay ayt, appaq arıw, shaytanım seskenbeydi sendey qızdan. Ótkendey bolıp edi túye kárwanı. Bas bolıp bara jatır jigit palwanı. Tús awmastan burın kórgendey edim, olarǵa aytajaqsıń qanday sharwanı? Raxmet, qarındasım. Men olarǵa jetip alıwım kerek. Ya, bismillah. Shú. Shú, janıwar. Shú. Shú. Aqın ba deyin? Toqta deyim! Toqtasań sen! Aqın jigit senbiseń? Assalawma áleykum, jigitler. Amanlıq pa? Wa áleykum salam. Iya, amanshılıq. Seni Qojban kókemiz shaqırıp jatır. Qojbanı kim? Barǵansın tanıysın. Bizler menen júr. Maqul. Al, júreyik. Shú! Shú! Shú, janıwar! Kettik, jigitler! Shú! Ha! Aç! Shú! Ha! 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 Iya, iya, men de sonı aytam. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Wa áleykum assalam. Kel, otır. Qaydan kelesiń? Qayda barasıń? Qabıl etseńiz, quday qonaqpan, aǵa. Allanıń atın aytıp kelgennen soń almasqa shara bar ma? Mınawıń ne? Dombıra ma? Aqınbısıń? Álde jırshımısıń? Aqın emespen, aǵa. Axunman. Iya. Ey, sen bizdiń jaqqa kerek adam ekenseń ǵoy. Oy, jaqında bir oydan kelgen molda bar edi. Eline qayttı. Oy, moldası qursın. Ol o dúnyeni aytamın dep júregimizdi jardı ǵoy. Ey, oy deme. Al, qonaq, aytıp otır. Qaydan kele jatırsıń? Qayda barasıń? Men qaraqalpaq elinen keldim, aǵa. Ol qanday el? Ákele ǵoy. Et jep alıp aytıp bershi, bul qanday jurt? Mal saqtay ma, qoy saqtay ma? E, aytqanday, esimiń kim boladı? Atım Ájiniyaz, aǵa. A. Óyde! Sorasań elimdi, Qojban bizlerden, atı qaraqalpaq ellerim bardı. Qáte shıqsa keshirińler sózlerden, Qıtay, Qońırat atlı ellerim bardı. Jaylawı Úrgenish, arqası teńiz, jawırını qappaqtay, malları semiz. Ruxsatsız bir-birine ay salmasız, birlikli Qońırattay ellerim bardı. Aw, ótirikti ıras etip aytpaǵan, bas ketse de tuwrı joldan qaytpaǵan. Námáhramdı hasla joldas tutpaǵan, atı qaraqalpaq ellerim bardı. bári keldi. Ey, túpti aqın ekenseń ǵoy. A, onıń nesin jasırasań? Osı bizdiń Meńesh qızdan qalay? Oǵan qayda? Oy, búkil qazaq eli oǵan pás kele almay jatqanda, qalpaqqa jol bolsın. Al, endi baǵanaǵı áńgimege oralayıq. Qaydan kelesiń? Qayda barasıń? Joq joytıp júrmen, aǵa. Joǵı nesi? Ha? Ey, ne deydi-ay? Joq joytqanda at joyttıń ba, mal joyttıń ba? Túye me, qoy ma, jandıq pa? Bota joyttım, aǵa. Bota deydi. Óy, jániwar, bota degen uzaqtan kóriniwshi edi. Anası ólgen be? Yaq, aǵa, anası awılda. Shal, bul bala astırtın aytıp otırǵan kórinedi. Men de sonı aytaman. Bota dep aytıp otırǵanıń qız emes pe? Taptıńız, jeńge, taptıńız. Óy, báse, kúni menen sonı aytpaysıń ba? Óy, o joǵıńnıń deregin men bilemen. Iya. Aw, bilseńiz, aytıń, aǵa. Súyinshisin moldan bereyin. Súyinshi berem dep qoyadı. Óy, súyinshini moldan beremen deydi. Súyinshige ne bereseń? Astıńa minip kelgen atıńdı berip, awılıńa jayaw qaytasıń ba? Oy, bayǵus balanı qıynay bergenshe aytsaysh. Al endi osı bir shertim bar. Sol shertimdi orındasań, men saǵan qızdıń qay jaqta ekenin aytaman. Orınlayman, aǵa. Janım menen orınlayman. Óleńdi aytalmaydı-aw hesh kim mendey. Men aytaman óleńdi kemengerdey. Saqlap qoyıp qara óleń ırıs bola ma? Ayt degende óleńdi-aw qoya bermey, áy, qoya bermey, qoya bermey. Hájeke aytıp óleń harıdıń ba? Bolmasa jasıń jetip qarıdıń ba? Qızıman Baytursınnıń, atım Meńesh. Hájeke, áli meni tanıdıń ba? Háy, tanıdıń ba, tanıdıń ba? Men ózim óleń aytıp harımadım, awılıńa bir ármanım darıma deyim. Qazaqta Meńesh te kóp, Támesh te kóp, burınnan kórmegen soń tanıma deyim. Hájeke, búgin meni kórmediń be? Meniń Meńesh ekenimdi-aw bilmediń be? Móldeke dep sırtıńnan tanıstırdı-aw, ústime suw boyında kelmediń be? Háy, kelmediń be, kelmediń be? Júziń ıssı kóriner bir kórgendey, aytısıp kúni-túni bir júrgendey. Bıltırǵı suw boyında jalańash qız, sen be ediń sınıq órkesh ǵarrı ingendey? Ústińe kiygen tonıń qızıl bolsın, Hájeke, ómir jasıń uzın bolsın. Endi sennen jol bolsın, sóz sorayın. Kim shaqırdı bul jerge? Jolıń bolsın, háy, jolıń bolsın, jolıń bolsın. Esittim sizdi Alashtan Balqımbat dep, men keldim bir kóriwge qanday zat dep. Erkime qoymadı ǵoy Mırza Qojban, aqıl bolsań Meńeshpen óleń ayt dep. Awılımnıń aqsaqalı Qasım Tasım, Bizlerdi sorap barsa teń qurdasım, kelbetiń xan tóredey kelisipti-aw. Jılıńdı ayt, Hájeke, nede jasıń, háy, nede jasıń, nede jasıń? Toy bolsa qızıl tondı kiyermiseń, otına ashıqlıqtıń kúyermiseń? Jılım qoy, jasım 40ta, ay qız meni, jasım sorap sen maǵan tiyermiseń? Ájeke, jasım 40ta, jılım qoydı. Dúnyanıń qızıǵı tek ayt penen toydı. Men saǵan tiyer edim janım menen, birewge áke-sheshem berip qoydı-aw, háy, berip qoydı-aw, berip qoydı-aw. Ne qılsın bermey seni mal bolmasa, ishpege ayran, jemege nan bolmasa. Burınǵıdan qalǵan jol neter deyseń, kúyewiń 60 jasar shal bolmasa. Sur qara suw ishedi, jan bermeymen. Minemen qısı-jazı dem bermeymen. Shal deseń de bul Bekish ózime jas. Men ózim bozbaladan kem kórmeymen. Háy, kem kórmeymen, kem kórmeymen. Hájeke, kelmegeydi kerilshegim. Boz úyde uslamasın erinshegiń. Usı jerde sennen bir sóz sorayınshı, elińde bar ma seniń kelinshegiń? Háy, kelinshegiń, kelinshegiń. Jıyılıp tamam-tama tabınsha joq, mıń san sardar orıstıń qanınsha joq. Úyimde hayalım bar aydan arıw, qazaqtıń 10 qızı bir sanınsha joq. Soraǵanım men sennen kúdiktendim, ásheyin júrmegeniń bilip keldim. Hár jerden soray salıp kewiliń zor, men bolsam sol kárwanda quwıp keldim. Háy, quwıp keldim, quwıp keldim. Aqmeńish, tolǵatqanıń egiz bolsın, tapqanıńnıń biri ul, biri qız bolsın. Qoyday qozılap, qoyanday kóbeygeyseń, 4 jılda tuwǵan balań segiz bolsın. 10 jılda oshaq basıń ulǵa tolsın, boz ordań baxıt penen nurǵa tolsın. Alǵanıń Bekish penen qosa Ǵárip, ózińniń ómir jasıń uzaq bolsın. Hawiye, iye, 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 hawiye, iye, iye. Oh, hey, hawiye, iye, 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 iye. jańa ayttıń gáptiń haǵın. Kórgenmen sol tayıńnıń sın-sıpatın. Tańerteń tóte joldı men silteyin. Búginshe úyge júriń, bol qonaǵım, háy, bol qonaǵım, bol qonaǵım. Oy, bárekella. Jaraysıń, Ájeke. Keshe sennen bir kún aldın tórt túye jeteklegen tórt-bes jigit bizdiń úyde qonıp ketti. Bizdiń otaw ózi kárwan joldıń ústi. Bılay ótkende, olay ótkende toqtamay ótpeydi. Sol jigitlerdiń arasında Qarashadan kelgen bota kózli bir sulıw bar edi. Áyeli bolǵanda erine xızmet eter edi. Joq, álgi nasharǵa jigitlerdiń ózleri shay-suw ishkize almay áwerelenip qaldı. Shaması sol sen joytqan nashar bolmasa túge. Ashtarxanǵa baramız dedi. Tań atar-atpas jónep ketti. Ájeke, mınaw mennen saǵan sıylıq. Al, qutlı bolsın. Elińe aman-esen jetip al. Mına maqtawın asırǵan kiyiktiń góshin jeymiz be, jemeymiz be? Bul aqsaqal. He. Endi bul kiyiktiń góshi degen ápiwayı janlıqtıń góshinen táwiraq parqı bolatın shıǵar, ya? Durıs aytasań. He. Keń jaylawda jayılıp júrgen jániwardıń góshiniń mazası óz aldına boladı da. Oy, oy, aqsaqal, siziń aytqanlarıńızdı kóz aldıma keltirip, awzımnan suwım aǵıp baratır, aǵa. Sóytip, bala, sonday qızıqlar boldı deyseń, ya? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Há, qazaqpısań? Iya, qazaqpın. Senderdiń ótip ketkenlerińdi esitip, izińizden jete almay júrgem. Jaysha ma? Dize búgiwge ruxsat berińizshi, otırıp alayıq. Kel berman. Má, ish. Shóllep qalıptı ǵo. Al, ayta ber. Men bir Qojban degen bay qazaqtıń otarın baǵatın shopanı edim. 2000 qoyın 7 jıl baǵıp, 10 000-ǵa jetkizdim. Awa. Soń xojamnan ruxsat soradım. Men de úy bolayın, xızmet haqımdı berip, meni bos qoy dedim. Al. Sóytsem, xojam astıma bir tay berdi. Oǵan qosa bir biye berdi. Biyeni satıp, qatın al dedi. Hár kim hár kimge oylassam, óz sorlı mańday, bir biyeń pulına qatın tiye me? Odan da biyeńdi satıp sawdaǵa bar. Keyin bir-eki aynalıs qılsań, qatındı alasıń, úyli-jaylı da bolasıń dedi. Degenmen men sawdaǵa shıǵıp kórmegen sorlıman ǵo. Sóytsem, awıldıń bir shetinde senderdiń bir kún túnep ketkenlerińdi esitip, izińizden quwıp kele berdim. Meni ózlerińiz benen ala ketińizshi. Boladı. Ne qılamız? Qáytemiz onı? Qurı tamaqqa jaw qılıp. Hey, men onday tamaq saw emespen ǵoy. Qolıńnan ne keledi? Qara kúshten basqa ne keliwshi edi? Qáne, mına úydi jıǵıp tige alasań ba? Ey, úy tigip bilmeytin qazaq bola ma? Mına suw qaynayman degenshe úydi tigip, jáne jıynap bere alaman. Buzıp jıynap bere alaman dey me? Onda sheshine ber. Aǵa, Há? Sırttan otın terip kelmesem, qazan qaynamay qalajaq. Qasıma. Men barayın ba? Sen otır. Shorıńız qazaq pa dedim, á? E, qaydaǵı shorı? Buyırsa, aǵamızdıń súyiklisi. Solay emes pe? Áy, inim, asaw tay qolǵa úyrenbey atır. Elge barǵan soń nekesin qıydırmasam, házir kónejaq emes. Kónbey qayaqqa baradı, aǵa? Kónedi ǵo. Áy, báleseń. Gúlzada? Há, Gúlzada! Gúlzada! Há, Gúlzada! Gúlzada deymen! Ey, oyan deymen saǵan! Ey, aqmaq! Qáne, shıq! Ey, nálet jawǵırlar! Shıq deymen! Oyan! Tap Gúlzadanı! Shap! Izle! Izle, izle! Júr, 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 tez! Áy, sen bılay-bılay ketpey, túyelerge qarap tur. Biz házir Gúlzadanı tawıp kelemiz. Túsindiń be? Jaraydı, jaraydı. Qáne, tawıń Gúlzadanı! Ey, aqmaqlar! Óńsheń aqmaqlar jıynalǵan bul jerge. Gúlzada. Begim. Gúlzada. Gúlzada. Sáwdigim. Begim. Gúlzada. Házir olar qaytıp kelip uyqıǵa jatqannan soń, ekewimiz eki attı minip qashamız. Saparıńızdı Quday ońlasın. Xalmurat aǵa-aw! Keldi! Keldi, Xalmurat aǵa-aw! Xalmurat aǵa! Ne boldı ózi, balam? Amanlıq pa? Ne boldı? Ǵarrı. Ne ózi? Kim keldi, balam? Kim keldi? Ya, kim ózi? Aytsa, balam. Ájiniyaz keldi. Ájiniyaz? Gúlzada ne? Haw. Gúlzada qızım bar ma? Ol da keldi. Qızım. Aynalayın. Aynalayın. Súyinshi. Apajan. Aynalayın qızım. Aman keldiń be? Qudayǵa shúkir. Qudayǵa shúkir. Awa. Aynalayın qızım. Aman ekenseń. Hámmemizdi qorqıttıń ǵo, qızım. Aman-saw keldińler me? Qızım, ne boldı saǵan? Raxmet. Qudayǵa shúkir, aman kelgenińe. Aǵa. Qızım. Aǵajan. Qızım. Kishe. Ay, qız. Kishejan. Aman-saw keldiń be? Janım, seni aman-saw qaytarǵan Allaǵa mıń qáte shúkir, qızım. Keldiń be? Ákeldim, aǵa. E, bereket tap. Mına, balam. qáne, qáne. Astan al, astan, astan. Tasla endi, endi tasla, endi bas, bas, bas. Keter boldıq endi bizler bas alıp. Xosh aman bol, bizden qaldıń Bozataw. Xoshlasalı qara kózge jas alıp. Xosh aman bol, bizden qaldıń Bozataw. Jer hám el bilendur, el hám jer bilen. Jersiz eldiń kúni dárbedár bilen. Ómir óter kókirektegi sher bilen. Xosh aman bol, bizden qaldıń Bozataw. Kim seniń qızı, uǵlı, kim seniń yarı? Kimniń qashı qara, kózi quńqarı? Ásir bolıp telmirisip arsarı. Yıǵlap at aldına tústi Bozataw. Sen baǵ ediń, búlbil ushtı, zaǵ qaldı. Pútkil sóyneń jandı, sende daǵ qaldı. Qıysıq porxan aman, seni jaw aldı. Bası qutlı, sońı wayran Bozataw. Bul gápiń ushın lashıń darǵa jarasar edi-dá. Lekin shiyrin ziban shayırǵa uqsaysań. Meniń dayım Túrkmende Maqtumqulı, Xiywada Agaxiy, Qońıratta Ájiniyazday shayır joq dep maqtap otıratuǵın edi. Saǵan olarday bolmaq qayda? Lekin qolıńnan kelgenshe solarday bolıp bir qosıq aytıp ber. Ásirlikten azat qılaman. Maǵan jeke basımnıń azatlıǵı kerek emes. Xalqım qan jutıp atqanda men pal ishpeymen. Kóremiz. Eger xalqıń pal iship, ózińe qan juttırsam qáyteseń? Razıman. Yaqshı. Bar, Másharipke ayt, ásirlerdi azat qılsın. Mine, tilegiń bárjay boldı. Hámme ásirler azat. Qáne, ayt endi qosıǵıńdı. Lekin keyninen óziń qálegenińdey xalqıń pal ishedi. Al sen, záhár. Sánemler qolında tilla saz edim. Háwijge keltirer janan bolmadı. Tuǵrımda talpınǵan alǵırbaz edim. Qálpe sayadları Maman bolmadı. Álip qáddim dálek bolıp búgildi. Kózlerimnen qanlı yashım tógildi. Jol boyına úygen hasıl júgimdi bazarǵa eltkendey kárwan bolmadı. Mende Watan boldı elatsız qalǵan, baǵlarında búlbil ushıp zaǵ qonǵan. Ziywar der, dúnyaǵa kelgenim jalǵan. Mende bir biyqayǵı zaman bolmadı. Ájiniyaz, shayırdıń qolın sheshiń. Sen elińniń sóyler tili ekenseń, shayır. Til kespek joq degen. Qayttım qátelik niyetimnen. El-xalqıń saǵan sawǵa. Hámme atqa minińler. Lekin olja túsken mallardı qaytara almayman. Olardı kútip otırǵanlar bar. Qáne, kettik! Shú! Shú, janıwar! Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Ájiniyaz aǵa, meni Qutlımurat biy jiberdi. Al. Biydiń inisi Jiyemurat batır ótken jumadaǵı Bozataw búlginshiligin Xiywa xanınıń láshkerlerinen kórip, ólim-ólim bir ólim, Xiywaǵa júris qılaman depti. Bul gápten xabar tapqan Sayıtmuxammed xan dárya jaǵalap 3000 láshkerdi baslap kiyatırǵan qusaydı. Haw, Qutlımurat biy xannıń qaynatası emes pe? Ol ne, atasına qarsı urıs ashajaq pa? Bilmedim. Xannıń jibergen shabarmanları inisin ásir qılıp bizge tapsırsın, bolmasa sawash ashaman dep, xannıń qáhárlenip atırǵanın jetkeripti. Soǵan biy atam sizdi alıp kel, el búlinbesin, xandı qáhárinen qaytarǵanday bir tóreligin aytsın dep meni jiberdi. Meyli, júr, barayıq. 1855-jılı Xiywada úlken ózgerisler boldı. Sayid-Muxammed Bahadur xan Meter-Muxammed Yaqıptıń járdeminde 1855-jılı taxtqa otıradı hám Bozataw búlginshiliginen keyin ızası kelgen qońıratlılardıń kóterilisin bastırıw ushın Bahadur xan 3000 láshker menen Qońıratqa jetip keldi. Mátar. Lábbay, xan háziretleri. Buyrıq beriń, láshkerler tayar tursın. Xan háziretleri, sabır qılıń. Biykorǵa qan tógilmesin. Qaynatańız Qutlımurat biy kelsin. Qansha kútishim kerek? Búgin úshinshi kún. Xan háziretleri, yurt táǵdiri ikki-úsh kúnde hal bolmaydı. Biyge fursat beriń, biyleri bilen oylashsın, másláhátlashsin. Biyniń úkesi Xiywaǵa yúrish qılıshtı niyet qılǵan bolsa, bu jerge láshker tartıp kelmesmidi? Oylaymanki, bekor, orınsız shaw-shuw bolsa kerek. Sen shu gápni Xiywadan shıqıshta hám aytqan ediń. Qashandan beri meniń ahdu qarorimga qarshi chiqadigan bolding? Oqibati yomon ishlarga qo'l urishingizdan oldin donolar bilan maslahat qilganingiz ma'qul. Bu yurt hali Bo'zatov bosqinchiligini unutgani yo'q. Bunıń menge nima daxli bor? Ana, biy og'aning o'zi kelyapti. Assalomu alaykum, biy og'a. Ota, men sizni isyonchi ukangizni olib, oldingizga solib, haydab keladi deb o'tirsam, kimni boshlab kelib o'tiribsiz? Xan balam, men óz barmaǵımdı ózim kese almadım. Inim meniń másláhátime qulaq salmadı. Men xannıń ústine júris qılıp barmadım. Eger qan tógiwdi qálemese, sol jerden qaytsın, dedi. Batır, ana, sen menge sabır qıl deyseń. Bu kim? Xan balam, bul jigit Sherǵazı xan medresesinde tálim alǵan Ájiniyaz axun boladı hám shayır. Assalawma áleykum, muhtaram láshkerbası. Oy! Qızishmang, xon hazratlari. Mulla Hojiniyoz, bu kishi Said Muhammad Bahodir xon bo'ladi. Agar yanglishgan bo'lsangiz, tezda afv etishni so'rang. Men qabırıspadım, Meter aǵa. Xanlar xan ústine láshker tartıp barar bolar edi. Óz eline láshker tartıp kelgen bul háziretti men xan dep tanıy almay turman. Kim óz elige láshker tartıp kelipti? Siz, taqsır. Qońırat penen Xiywa bir xanlıqtıń soramında emes pe? Qalayınsha bir qolıńız benen ekinshi qolıńızdı kesiwge júrek ettińiz? Shu ekinshi qol jaǵaǵa yapıshaman dese-she? Qol jaǵaǵa jabıssa, ol bastıń ayıbı. Ol qoldıń jay-jaǵdayın waqtı menen bilip turıw kerek edi. Bilemen, sizler barshańız ǵárezlisiz. Bozatawnı talap ketken bir gala yawlar ushın xandan xapasız. Xan háziretleri, qasqaldaqqa bir aǵarı may pitse, ǵarqıldasıp qonar kólin tanımas. Patshanıń dáwleti qaytayın dese, kózine may pitip, elin tanımas. Bilgenińizdi qılıń. Ota, bu mullanıń tilida zahri bor eken. Lekin men xonman. Fuqaronıń zahrin hazm qıla olmayman. Balam, haqıyqatlıq ashshı boladı. Biraq onı túpirip taslap bolmaydı. Ájiniyaz xalıqtıń atınan arzın ayttı. Arzı tıńlanbaǵan xalıqtıń kewlinde daq qaladı. Buyaǵın ózińiz bilesiz, xanımız. Quralsız puqarańızdıń ústine qurallı láshker tartıp barıw siziń atıńızǵa jaraspas. Máter, siz nima deysiz? Xon hazratlari, lekin Hojiniyoz oxun haq gapni aytyapti. G'azabingizdan tushing. Kemadagi oltin to'la xumni oldi. Ota, men xonman. Xonga qattiq kulmoq, qattiq g'azablanmoq baxtsizlik keltiradi deb eshitgan edim. O'ylab qarasam, Hojiniyozdan Maxtumqulining donoligini ko'rgandekman. Fikrimdan qaytmoqni ma'qul topdim, ota. Bu oltinlarni iningizning boshini keltirgan odamga inom sifatida olib chiqqan edim. Mayli, endi yaxshilikka ishlatilsin. Xalqingizni yig'ib, ochlarni to'ydiring, yalang'ochlarni kiyindiring, vayron bo'lgan uylarni tiklang. Qullıq. Batar. Labbay, xon hazratlari. Saroyga qaytamiz. Ey meni Insan jarattıń náwbáháwrim kózlerin. Ansha baǵlar sayır etken bul islerin, kózlerin. Maqsudım bawrınsha gezdim ıqtıyarın, kózlerin. Tánnen sońra Bahadır saqlamas awrın, kózlerin. Náwbáháwrim, ǵanjım ǵáziynem, náwbáháwrim, kózlerin.